Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ba'atsa Muhammadan rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in at-tahirin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a. La tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbul kufra 'alal iman. Wa may yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala fi ayatil ukhra, wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Sadaqallahul azim. Allahumma lakal hamdu wa minkal farju wa ilaikal mushtaka wa bika musta'an. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udzu bika min syururihim birahmatika ya arhamar rahimin. Di awal perjumpaan, tiada kata yang paling mulia dan paling berharga di atas intan dan mutiara selain memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Zat yang Maha Kuasa, Allah Zat yang Maha Esa, yang senantiasa mencurahkan rahmat dan nikmat-Nya kepada kita semua tiada henti-hentinya. Berikut daripadanya rahmat teuring salam, mari saban-saban geutanyoe kirim kepada panghulée geutanyoe, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang beliau dilahirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala u ateueh muka bumoe nyoe, rahmatan lil alamin, selaku pembawa rahmat untuk sekalian alam. Kedatangan beliau bagaikan datangnya hujan musim kemarau. Kelahiran beliau bagaikan munculnya rembulan di malam gelap gulita. Kehadiran beliau bagaikan hadir kekasih bagi orang yang merindukannya. Beliau yang telah mengangkat harkat martabat manusia dari alam yang menyembah berhala kepada alam yang menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau yang telah mengangkat harkat martabat manusia dari alam ketertinggalan menuju alam yang penuh dengan kemajuan. Beliau yang telah membawa umat manusia dari alam yang menyembah berhala kepada alam yang menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berikut daripadanya rahmat ring salam pula, mari sama-sama geutanyoe ucapkan juga kepada al dan sahabat beliau sekalian yang telah bersama Rasulullah memperjuangkan kebenaran dan melenyapkan kebatilan, yang telah bersama Rasulullah Hijrah dari Makkah Mukarramah menuju Madinah Munawwarah demi tegaknya daulah Islamiyah. Kemudian, rahmat ring salam pula kepada tabi'at tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin yang muktabar, yang oleh para ulama telah melanjutkan perjuangan Rasulullah sehingga Islam troh bak geutanyoe sampai an uroe nyoe. Kemudian hana tuwoe cit kata-kata mulia ulôn tuan. Yang pertama sekali kepada gurée geutanyoe bersama Abu Pimpinan Dayah nyang na di gampông nyoe. Kemudian juga nyang geutanyoe muliakan bersama kepada Abu Teungku gurée-gurée geutanyoe ban bandum selaku pimpinan balai pengajian, pimpinan majlis taklim, pimpinan masjid, selaku gurée geutanyoe nyang na di gampông nyoe atau nyang na sekitar nyoe. Ureuëng nyan bandum na kheueh ibarat lampu bagi geutanyoe. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan selalu geubri keuseuhatan dan geubri panyang umu kepada gurée-gurée geutanyoe ban bandum. Mudah-mudahan akan selalu dapat geubuka mata geutanyoe sehingga geutanyoe hana berjalan pada jalan nyang sesat. Kemudian, nyang ulôn tuan muliakan kepada Teungku Geuchik, tokoh-tokoh masyarakat, Teungku Imum Gampông nyang ka seb hék geubimbéng masyarakat. Lé Teungku Geuchik kadang-kadang 24 jeuem geukeureuja untuk rakyat. Walaupun Teungku Geuchik dan Teungku Imum kadang-kadang bagaikan tong sampah dalam masyarakat. Artinya, bibina nyang salah-salah, ban bandum woe keu geuchik dan imum, nyang gét-gét tacok geutanyoe. Tameulakée bak Allah Teungku Geuchik dan Teungku Imum gampông nyoe beuistiqamah dalam geubimbéng masyarakat menuju masyarakat nyang mulia i donya dan akhirat. Ureuëng syiek lôn tuan ban bandum, bak malam nyang berbahagia nyoe sigohlom lôn tuan peugah haba sikrek dua, sigohlom leubeh panyang lôn peugah haba. Teuleubeh dilée mi dan ayah lôn tuan lakée meuáh beurayeuk-rayeuk that. Di mana eunteuk na kata-kata ulôn tuan nyang kureueng beurkeunan di até droeneuh, atawa na kata-kata ulôn tuan nyang gasa mak dan ayah lôn tuan lakée meuáh beurayeuk that. Kareuna malam nyoe ulôn tuan seubeuna jih na lam keuadaan kureueng seuhat. Mulai hai mak itamong buleuen Maulid sampai malam nyoe dalam peurjalanan sabe-sabe. Dari timu u barat, dari barat u timu, dari tunong u barôh, dari barôh u tunong, nyang keuh nyan buet kamoe peundakwah mak dan ayah. Maka malam nyoe lôn tuan seubeuna jih seb lapée mi dan ayah. Leumoh that, han ék lôn peugah haba. Teutapi óh lôn kalon droeneuh hai mak, óh lôn kalon droeneuh tem tinggai rumoh, neutinggai kaso, neutinggai kama nyang pakai AC, neujak duek lam abée, neujak duek ateueh naleueng, neujak duek lam bon, maka kareuna sayang keu droeneuh hai mi hai, kareuna lôn cinta keu droeneuh, maka lôn useuha mubacut. Hai mi hai, kareuna malam nyoe lôn sayang keu droeneuh dan cinta keu droeneuh, peulom droeneuh malam nyoe neuduek lam abée, droeneuh dimiyueb uragam i ateueh. Hai makna i ateueh, i ateueh meulasah uragam, i ateueh kursi, i ateueh honda, i ateueh balée. Droeneuh dimiyueb uragam i ateueh, hantom neuprotes uragam i ateueh. Rab rata-rata mi dan ayah lôn tuan jak ba dakwah, uragam sabe i ateueh, ureueng inong sabe miyueb. Maka sayang keu droeneuh kareuna dum neuduek lam abée neutem deungoe dakwah, lôn useuha mak dan ayah mubacut. Meunyoe na pakat ngon droeneuh hai mi hai. Hai mak, na pakat deungoe dakwah malam nyoe peue hana? Pakat peue hana? Pakat. Para hadirin hadirat banmandum, maka malam nyoe lôn tuan mi dan ayah, lôn neuk peugah bak droeneuh, keupeue Nabi Muhammad geupeulahé lé Allah u ateueh muka bumoe nyoe. Hana lôn peugah seujarah Nabi, cuma lôn neuk peugah bak droeneuh, keupeue Nabi Muhammad Untuk apa Nabi Muhammad dilahirkan u ateueh muka bumoe nyoe? Allah neupeugah lam Al-Qur'an, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe kirém gata, hai Muhammad, u ateueh muka bumoe nyoe, keucuali peumbawa rahmat untuk seukalian alam. Nyoe peumbawa rahmat untuk bansigom alam. Apapun yang namanya alam. Teutapi nyang peureulée tatanyong, pakon Allah Subhanahu wa Ta'ala geukirém Nabi Muhammad dan rasul-rasul laén bandum-bandum manusia dan bandum-bandum untuk manusia? Hana meusidroe rasul lé Allah geukirém keu singa. Hana meusidroe rasul Allah geukirém keu rimueng. Hana meusidroe rasul Allah geukirém keu kaméng. Hana meusidroe rasul Allah geukirém keu keubeue dan keu binatang-binatang laén. Pakon mak Allah geukirém Nabi Muhammad dan rasul laén keu manusia, pakon? Ha? Kon ngingi lah deungon nah. Pula that bajong kursi nah. Pakon mi? Karena manusia makhluk yang paling biadab. Manusia makhluk yang paling kejam. Karena manusia makhluk yang buas. Nyoe pakon? Nyoe pakon mak lôn peugah manusia makhluk yang paling biadab, nyoe pakon? Manusia makhluk yang paling kejam, nyoe pakon? Manusia lôn tuan peugah hai mi hai makhluk yang paling buas, nyoe pakon? Na tom neukalon hai mi hai kaméng i meurupah-rupah jabatan, meurupah-rupah jeugeu chik na kaméng. Na tom neukalon singa i treun lauteun i meurupah jeuet keu gubernur, nah. Hana. Na tom neukalon rimueng i treun lauteun i meurupah-rupah jeuet keu DPR, nah. Hana. Hantom takalon leumo hawa di ék kijang Innova. Hantom takalon keubeue hawa di ék kama pakai AC. Meudeh kon hawa sigoe-goe keubeue bék lé lam keubang. Kama pakai AC. Tetapi binatang nyan dari semenjak Nabi Adam sampai aneuk uroe nyoe, mereka tidak pernah mengejar dunia. Ijak bée lôt tapak, ipajoh bée lôt pruet, habéh urusan. Nyang na buet nyang na pasoe langkeung. Nyan pih hana ikeubah jih le that. Teutapi neukalon mak dan ayah manusia. Manusia di meurupah-rupah jabatan. Manusia di meurupah-rupah kekuasaan. Manusia di meurupah-rupah harta. Nyang paleng seudeh, manusia bak meurupah-rupah harta paké keumuen ngon apa. Manusia bak meurupah-rupah harta paké adoe ngon aduen. Manusia bak meurupah-rupah harta meutak-tak sabe keudroe-droe. Manusia bak meurupah-rupah jabatan dikorbankan saudaranya. Manusia bak meurupah-rupah kekuasaan rela dikorbankan nyawöng manusia dan darah manusia. Nyoe pakon? Ha? Tapi na neukalon mi leumo meusti itamong lam lampôh meulasah imeurot. Itamong leumo laén imeurot lé sampéng nyan. Itamong leumo laén lom imeurot lé likot nyan. Itamong leumo laén lom imeurot lé likot nyan. Ka nyan, hantom ikheun lé leumo nyang tamong phon, ikheun bak ngon nyang tamong keudua. Nyoe jatah lôn awai lôn tamong. Ikah mita lampôh laén. Hana. Teutapi awaknyan ipajoh bibit sapo, hana pernah imeudawa. Dan hana pernah ikeubah keu singoh, hana pernah ikeubah keu seb tujoh boh keuturonan. Itanyoe manusia, óh tamita harta, takeubah, seb ipajoh lhée boh keuturonan, seb ipajoh tujoh boh keuturonan. Padahai leumo nyan ijak ikula tan, ijak beuet han, hana pernah yoi keudeuk. Itanyoe tajak ikula na, tajak beuet na, tapi yo teukeudeuek. Sampai keu aneuk cuco, sampai keu tujoh boh keuturonan, geukeubah, adak pih geukeubah ngon cara haleue na masalah, nyoe ngon cara hareuem, korupsi, cu atra gob, rampok atra gob. Nyoe manusia mi dan ayah. Maka Allah Subhanahu wa Taala geukirém rasul keu manusia. Seandainya hana geukirém rasul keu manusia, mungken manusia hana lé meusaboh lam donya. Pakon? Ka imeutak-tak sabe keudroe-droe. Pakon? Ka imeupaké sabe keudroe-droe. Lagée paké Habil ngon Qabil. Seandainya hana rasul mi dan ayah, mungken manusia ka safan safa. Pakon? Karena ka itindas meunindas. Teutapi lantaran geukirém rasul lé Allah semenjak Nabi Adam sampai kepada Nabi Muhammad, maka sampoe 'an jinoe manusia mantong na sisa lam donya nyoe. Ureuëng syiek lôn tuan bandum, sigohlom geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah Subhanahu wa Taala, na 500 thon leubeh, lheueh geuangkat Nabi Isa u langét lé Allah. Manusia na lam keuadaan geulap gulita. Manusia na lam keuadaan jahiliyah. Sehingga awak jahiliyah watée nyan yo keupada le manusia lam donya. Na muphom mi nyang kheun jahiliyah? Hai ureuëng agam hai, na muphom nyang kheun jahiliyah? Bék teubayang lé droeneuh ureuëng jahiliyah han jimita péng. Leubeh hai awak nyang mita péng ngon geutanyoe. Bék teubayang lé droeneuh ureuëng jahiliyah han jeuet iatô nanggroe. Leubeh hai awak nyang atô nanggroe ngon geutanyoe. Bék teubayang lé droeneuh ureuëng jahiliyah hana carông politik, hayeue politik awak jahiliyah. Bék tapike lé droeneuh awak jahiliyah mi dan ayah han jimeukawen, hayeue awak nyang meukawen ngon geutanyoe. Tetapi ureuëng jahiliyah adalah mereka yang tidak mengenal Allah. Jadi geukheun jahiliyah ureuëng-ureuëng hana turi Allah. Teuma meunyoe droeneuh hana turi Allah, aku droe-droeneuh jahiliyah. Man peurumoh droeneuh hana, inong droeneuh di rumoh hana turi Allah, inong jahiliyah. Man linto droeneuh hai ureuëng inong hana turi Allah, adak linto droeneuh pih jahiliyah. Man geuchik ngon imum hana turi Allah, adak geuchik ngon imum pih jahiliyah. Man pak camat hana turi Allah, camat-camat pih jahiliyah. Man bupati, wali kota, gubernur hana turi Allah, adak awak raya-raya nyan pih jahiliyah. Asai hana turi Allah, geukheun jahiliyah. Karena awak jahiliyah watée nyan hana jiteupeue Allah Maha Kaya. Hana jiteupeue Allah Maha Kuasa. Hana jiteupeue Allah apabila geukehendaki sesuatu, geukheun lé Allah, "Kun," jadi, maka jadi. "Kun fayakun," jadi, maka jadi. Hana jiteupeue lé awak jahiliyah watée nyan, Allah mampu geuciptakan sesuatu tanpa bahan baku. Hana jiteupeue lé awak jahiliyah watée nyan, maka awaknyan mi dan ayah yo keupada ramé manusia lam donya. Maka awaknyan iduek rapat, iduek musyawarah, kiban cara bék le that manusia lam donya. Karena meunyoe le manusia lam donya, takot sempit lapangan kerja. Meunyoe sempit lapangan kerja, takot hana meupat mita raseuki. Watée hana meupat mita raseuki, takot mi dan ayah deuk lam peumikiran jahiliyah. Maka awaknyan iduek rapat, mak. Iduek rapat bibina tokoh jahiliyah, bibina pak camat jahiliyah diundang, DPR jahiliyah diundang, gubernur jahiliyah diundang. Ayo. Awak-awak bos-bos jahiliyah mandum-mandum diundang. Peudatolah watée nyan peumimpin jahiliyah. Ipeugah, kiban cara geutanyoe uroe nyoe taseumike supaya manusia bék le that lam donya. Karena meunyoe le that manusia lam donya, takot hana meupat mita raseuki, sempit lapangan kerja, maka akan deuk geutanyoe babandum. Maka diseumike lé awaknyan kiban cara bék ramé that manusia lam donya. Usul punya usul mi dan ayah, diusullah lé tokoh-tokoh jahiliyah watée nyan. Kiban cara deungon, usullah lé tokoh jahiliyah watée nyan agar basmi pabrik-pabrik manusia. Untuk bék le that manusia ngon cara tabasmi pabrik-pabrik manusia. Na teupat pabrik manusia, mak? Nan tuoh nyang kheun pabrik. Nyang geukheun pabrik, iteumeung laén, iteubiet laén. Lagée umpamanya pabrik ruti, itamong teupông, iteubiet ruti. Nyan pabrik geukheun. Pabrik ban moto, itamong karet, iteubiet jeuet keu ban. Nyan pabrik geukheun. Pabrik manusia, itamong ie, iteubiet ureuëng. Nyan pabrik geukheun. Watée itamong hana sapeue na, watée iteubiet ka na jaroe, ka na punyueng. Watée itamong mi dan ayah hana sapeue na, watée iteubiet ka na aneuk mata, ka na babah, ka na jaroe, ka na gaki, leungkap. Lheueh nyan nyang hayeue lom pabrik manusia, watée itamong bék ôk, watée iteubiet raya. Ha, beda ngon pabrik laén. Nan teupat pabrik manusia. Hana, nyang keudroe na. Hai mak hai, droe-droeneuh mandum pabrik manusia. Makanya lé awak jahiliyah watée nyan diseumiké kiban cara pabrik manusia harus dibasmi dari muka bumoe nyoe, bék le that manusia. Maka diinstruksilah lé peumimpin jahiliyah watée nyan, setiap aneuëk inong nyang lahé harus poh udeb-udeb. Maka watée lahé mak aneuëk inong, jeu-eu di-eu lé ma jahiliyah ban di-eu inong, iceukak lé ma droe. Watée lahé ban di-eu aneuëk inong di-eu lé yah jahiliyah watée nyan inong, icok aneuëk inong itanom udeb-udeb lé yah droe. Ma bidan jahiliyah watée nyan watée geu-eu ban lahé inong, geubalot ngon adoe, geusumpai idong, geusumpai abah, sehingga maté aneuëk nyan di teumpat. Meunyoe hana ipoh lé ma droe, lé yah droe, lé peumimpin jahiliyah watée nyan, lé polisi jahiliyah watée nyan, idrop mama, idrop yah-yah, mama ngon yah ipoh. Lagée nyan kheueh keujam mi dan ayah manusia jahiliyah. Jahiliyah laén jameun, laén model. Jahiliyah yoh gohlom lahé nabi, ipoh aneuëk inong ban lahé, kareuna yoh keu le manusia. Jahiliyah kaum Nabiullah Lut, kareuna yoh keu le manusia takot seumpit lapangan keureuja, maka awaknyan mi dan ayah imeukawen agam sabe agam, inong sabe inong, bék na aneuëk. Jadi agam sabe agam imeukawen bék na aneuëk supaya bék le that manusia. Inong sabe inong supaya bék lahé aneuëk, bék le that manusia. Ma agam sabe agam tameukawen beupajan na aneuëk. Inong sabe inong tameukawen beupajan na aneuëk. Ayo. Adak tapeugah hék hana. Jadi jahiliyah watée kaum Nabiullah Lut imeukawen agam sabe agam, inong sabe inong supaya bék na aneuëk. Jahiliyah yoh gohlom lahé nabi ipoh aneuëk inong supaya bék le manusia. Jahiliyah nyang na di gampông tanyoe seulama nyoe dan nyang na di Aceh nyoe mi dan ayah laén lom model. Na inoe baron jahiliyah. Hai mi hai, na nyang jahiliyah, mi jahiliyah nuna. Hana. Jahiliyah yoh gohlom lahé nabi ipoh aneuëk inong nyang ka lahé. Jahiliyah nyang na bak geutanyoe nyang gohlom lahé ipoh abéh. Jahiliyah yoh gohlom lahé nabi aneuëk inong sagai ipoh. Nyang óh kali jahiliyah na bak gampông tanyoe hai mak ai, inong agam ipoh abéh, gohlom meuri pih ipoh abéh, mantong bijéh ipoh abéh. Kira-kira na boh na? Na, soe keujam jahiliyah jameun ngon jahiliyah jinoe? Keujam jahiliyah jinoe. Hai miat. Na tom na bang kabi. Jinoe ureuëng syiek dua bandum ka ipasang baliho bibir raya, ina Ilam Baru na, Kota Banda Aceh na, bibir raya ipasang baliho lé peumeurintah. Ituléh inan, "Abu neuikot KB, umi pih seunang até." Lé nyan ituléh iyup, "Ayo KB, dua anak lebih baik." Iklan bak TV tiep-tiep uroe ipeugah dua anak lebih baik. Ureuëng nyang iktikeuet dua anak lebih baik murtad. Ureuëng nyang instruksi keupada rakyat dua anak lebih baik, ureuëng instruksi nyan murtad. Pakon lôn tuan beuhe lôn peugah murtad? Kareuna ilawan Nabi. Nabi geuyue bak geutanyoe mi dan ayah, "Tanakahu wa takasaru." Meunikah lé gata, meuleu-leu lé gata. Nabi geuyue bak geutanyoe geuyue meunikah dan geuyue meuleu-leu. Makna meuleu-leu, meuleu-leu aneuëk. Meunyoe kheun ureuëng tuha jameun, tameuaneuëk sithon-thon lhée, tameulintée sithon-thon dua. Meukiban cara tameuaneuëk teungku sithon-thon lhée, ureuëng inong han jeuet, ureuëng agam jeuet. Nyoe ureuëng inong han mungken sithon-thon lhée, meunyoe ureuëng agam mungken, lhée boh peurumoh. Geuyue meuaneuëk, geuyue meunikah, mak dan ayah geuyue meuleu-leu, kareuna Nabi bangga ngon le umat. Nabi bangga singoh uroe kiamat kareuna umat Nabi Muhammad le that. Jinoe ijak peugah cukup dua saja, na lawan Nabi peue hana? Dua lebih baik, na lawan Nabi peue hana? Lawan Nabi. Nabi geuyue meuleu-leu, troh peunyakét nyan ijak peugah dua lebih baik. Hai miat. Bék dua lebih baik. Keucuali memang hana meurumpok, hék ta useuha nyang na sidua boh, nyan hana masalah. Ayo, hék ta-useuha uroe malam, wa boh sagai na. Nyan kiban tapeugah teuma. Ladôm na nyang geu-useuha uroe malam saboh meurumpok. Hana masalah. Ladôm hék geu-useuha uroe malam meusaboh tan. Hana masalah. Nyoe nyang gawat kon. Bak useuha galak. Ka nyan, berbuat galak, bertanggung jawab beuh. Berani berbuat, tidak berani bertanggung jawab. Meunyoe kira-kira beuh bertanggung jawab, bék berbuat laju. Na muphom? Na muphom, Mi? Meunyoe kira-kira beuh meuaneuk, bék peubuet laju. Jok lakoe-lakoe keu gob, nyang meuaneuk ngon gob. Kira-kira hai mak hai ron cukup dua saja, watée lheueh dua boh neujok aju linto keu gob. Bék linto meukeurah na. Aneuk seb dua boh. Bak keureuja galak. Ureueng chik lôn tuan bandum. Bék ilée tapeugah masalah, bék ilée tapeugah mengenai dengan syariat. Bék ilée tapeugah aneuk dua boh nyoe masalah takaitkan dengan agama. Tatinjau meunurot akal mantong. Aneuk dua boh bila tatinjau meunurot akal mi dan ayah, meunurot droeneuh, cocok aneuk dua boh? Seb aneuk dua boh mak? Hah? Ha. Meunyoe aneuk dua boh, saboh icok ie rimueng, saboh icok ie meuruwah. Habéh. Atau aneuk dua boh, saboh ipok ie moto, saboh ipok lé Honda. Habéh. Mam nyan aneuk meusilusen, bah ipok udeb dua boh. Kaya, mam nyan dua boh sagai meutadenden teuh. Meupungo teuh. Mam nyan aneuk, le, hana masalah na laén. Hana saboh mita. Bék trok bak nyan, bék tapeurunoe. Trok bak nyan, bék tapeurunoe. Rupanya na nyang hana meusaboh lom. Ureueng chik lôn tuan bandum, berarti meunyoe aneuk dua boh hai mak hai, saboh icok lé rimueng, saboh icok meuruwah, hana lé aneuk. Atau aneuk dua boh, saboh agam, saboh inong, sepasang. Nyoe nyang ka biasa didambakan lé ibu-ibu lawét nyoe. Watée tatanyong bak aneuk dara lawét nyoe, "Hai adék, kah meunyoe ka meukawen, ka meurumoh tangga, padum boh galak aneuk?" "Sipasang, Teungku. Saboh inong, saboh agam." "Man seb sipasang?" "Kiban seb." Ka jeuet nyan. Seandainya hai mak droe aneuk sipasang, saboh inong, saboh agam. Nyang agam óh rayeuk iteumé peurumoh jih akai lagée asée. Nan óh akai ureueng inong lagée asée? Hah? Ureueng inong seumaloe asée nan óh. Ureueng inong hai mak hai nyang meupeurangui lagée peurangui asée, kuat seumeudroh. Kung, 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 kung. Punyai ui droh. Kaméng-kaméng pi droh, leumo-leumo pi droh, yah-yah pi droh. Kadang-kadang apabila ka peunoh babah, ka na umpeuen baru seungab. Nyan adak pancuri bi umpeuen seungab. Meunyoe hana bi umpeuen, adak po rumoh pi droh. Nyan ureueng inong seumaloe asée, kuat pép-pép. Lagi keu manok pép-pép, sapi keu asée pép-pép. Pép-pép-pép, pép-pép-pép, mau beungoh. Seandainya hai mak hai lé droe na aneuk agam, iteumé peurumoh model nyan. Pulang aneuk agam geutanyoe jinoe. Aneuk agam tanyoe mak jinoe beda ngon ureueng agam jameun. Nyan judo geujok lé ureueng chik. Mak, geujok lé ureueng chik. Watée geukheun hai agam, bék nyan, nyan han paih. Ipatéh aneuk agam jameun. Aneuk agam jinoe hai teumé deungoe mak. Nyang tapeugah hai agam bék nyan. Nyan hana paih, itu hai mak, bék le that puatu. Bék le that peugah. Nyoe jameun nyoe jameun meucinta-cinta. Jameun nyoe hai mak kon jameun Siti Nurbaya. Jameun nyoe hai mak hai kon jameun masa muda ayah poma. Jadi aneuk muda geutanyoe hai mi hai hana ideungoe lé geutanyoe jinoe. Karena aneuk muda geutanyoe jinoe kadang-kadang terlena dengan kata-kata indah. Terlena dengan suara merdu. Terlena dengan rayuan-rayuan yang romantis. Watée irayu lé aneuk inong, "Abang, aku tidak mengharap kekayaanmu, Abang. Sayang, aku tidak mengharapkan kegantenganmu, sayang. Sayang, aku tidak bisa hidup tanpa dirimu, sayang." Watée ikheun meunan lé aneuk agam jinoe, hai mak hai, watée ikheun lé aneuk dara meunan, uma, seunang, seolah-olah sép gét akai keu aneuk inong nyan. Peulom aneuk inong lawét nyoe kadang-kadang item SMS abang, "Sayang, lagi ngapain, sayang? Sayang, udah makan, sayang? Sayang, udah bobok, sayang? Sayang, udah toék, sayang?" Trok bak toék teumé tanyong. Ikira lé aneuk agam geutanyoe, hai mak hai, nyang ka gét that inong-inong model nyan. Peulom aneuk inong jinoe jeuet mé dum ho ikira sép seutia. Ka nyan, lé aneuk muda geutanyoe jinoe ramé nyang dianggap aneuk inong seutia jeuet pakat ho nyang galak. Jak pakat jak u Blang Kula, jak pakat jak ujong, kan? Ujong Batée, ya. Lé nyan pakat jak u Lhoknga, u Mata Ie, ya. Ka nyan, pakat jak ho nyang galak, mi dan ayah item, ya, ikira lé aneuk muda jinoe nyan seutia ikira. Ka nyan, lé nyan ikheun lom lé aneuk muda jinoe bak aneuk inong, "Adik, kalau engkau cinta padaku, tolong buktikan cintamu." Iyue buktikan cinta. Kiban bukti cinta, sut luweue lé sigoe. Aneuk asèe, aduh. Gambui aneuk asèe. Hai mak hai, aneuk muda jinoe ladôm asai ka item bi gratis sigoe ikira seutia. Nyan keuh icok keu judôk, meunyoe hana ibi sapeue ikira hana seutia, hana cinta dek nyang keu lôn, sapeue han ibi. Meunyoe 'oh ipakat jak han item jak, hana cinta dek nyang keu lôn, meusigoe tapakat jak han item. Jadi kareuna hai mak lagée nyan iteumé inong kadang-kadang aneuk geutanyoe, iteumé inong bak jalan, kareuna teurlalu teurlena deungon bahasa nyang romantis, padahai yoh galom. Nyoe yoh galom, hai aneuk muda, hai yoh galom nyoe aneuk inong ipeugah haba sép romantis. Nyoe yoh galom, 'oh lheueh pane na. Nyoe yoh galom bahasa merdu, 'oh lheueh ka lagée leumo rot iboh ipeugah haba. Meunyoe yoh galom ipeugah haba sép mamèh, 'oh lheueh peureuseh su geulanteue cot uroe ipeugah haba. Ka nyan, peureuseh lagée DPR ka lheueh jeuet keu DPR, bupati ka lheueh jeuet keu bupati, gubernur ka lheueh jeuet keu gubernur. Meunyoe gubernur ka lheueh jeuet keu gubernur, ijak bak rakyat, bupati ka lheueh jeuet keu bupati, ijak bak rakyat, "Hai rakyat, neupiléh lôn. Meunyoe neupiléh lôn, jalan kupeugét dari meuh." Ha. 'Oh lheueh piléh bit jalan meuh ipeugét. Kiban jalan meuh, iboh tanoh kuneng. 'Oh tajak musém ujeuen, meulaboh moto peureuseh keunong ie meuh. 'Oh tajak musém khueng, ipo abée lam ôk, 'oh ieu ôk ipike gob meuh. 'Oh tajak bak toko Cina ilakée bloe ôk ipike meuh. Nyang keu nyan jalan meuh. Yoh galom, dumpeue béreh. Ayo, mak. Nyoe meunyoe neupiléh lôn, meurumpok ék haji. Nyoe galom. 'Oh lheueh, ulam barô han pajak. Ureueng syiek lôn tuan bandum, sabab keubanyakan aneuk-aneuk inong geutanyoe jinoe hai mi hai hana ideungoe tanyoe. Meunyoe takheun hai dara bék nyan, iseuôt hai mak bék urosan droeneuh. Hai dara, ngon abang jih jeuet, iseuôt hai mak meunyoe nyang abang nyan cok keudroeneuh. Teuma na yah keu mantong, neujok yah keu gob, cok nyang keudroeneuh. Nyang kira-kira galak cok keudroeneuh. Aneuk dara geutanyoe hai mi hai le nyang ka hai deungoe atoran tanyoe. Asai ka troh agam gaul, ka béreh. Asai troh agam dum ho jeuet jak, ho nyang galak jimeu'en, malam-malam jimeu'en, seutia kira. Tapi meunyoe umpamanya troh linto meuija krong tangen, nyan kira hana pat pakék. Keutinggalan zaman. Kira-kira aneuk dara gampông nyoe. Kira-kira meunurot droeneuh hai aneuk dara gampông nyoe, toh nyang galak. Hai aneuk dara hai, tipe-tipe kiban nyang droeneuh galak. Hah? Nyang model cat-cat ôk, peue model-model meuija krong. Meuija krong. Na deungoe nyang meuija krong, meuija krong. Aneuk dara gampông nyoe selera jih nyang meuija krong. Singoh aneuk muda gampông nyoe ka jeuet pakék ija krong. Nyan jaweueb mantong. Tapi 'oh tacék lam até ka meunan. Nyang selera aneuk dara jinoe beugaul. Pulam aneuk dara jinoe hai mahai le nyang ngeut, ék ipeungeut. Watée ikheun lé abang, "Sayang, dunia ini milik kita berdua, sayang." Nyan watée ideungoe dunia ini milik kita berdua, ipike laju lé dara nyan, "Oh bah, rupanya abang nyoe kaya that na donya saboh. Keu abang sikhan, keu adék sikhan." Meuiduek that toh honda hana ipeuleueh-peuleueh i uem. Bék icok igob abang. Hana ipeuleueh-peuleueh iceukak abang, bék icok igob. Nyoe mi dan ayah, kareuna aneuk dara geutanyoe hana ideungoe aturan geutanyoe, iteumé lakoe le that nyang model-model nyan, maka ci neubayangkan siat. Seandainya lé droeneuh ka tuha, ka tuha ureuëng syiek lôn mandum, droeneuh ka tuha, aneuk dua boh, keumudian aneuk ban dua boh hanjeuet keubuet, droeneuh ka sakét neuéh di rumoh sakét, meunyoe droeneuh ka tuha, lakoe pih ka tuha. Na syedara han mé deungieng kareuna lagée tapeugah meunoe, meunyoe kaya mulia bak waréh, meunyoe gasien meukuén lam tapéh, droeneuh gasien hana soe peureumeun, keumudian hai mi hai droe aneuk hana jak saweue, syedara neuh pih hana jak saweue, keumudian di sampéng droeneuh na ureuëng tuha geuéh lam rumoh sakét, tieb-tieb malam lé gobnyan troh aneuk geuh, tieb-tieb malam troh aneuk geuh. Tatanyong bak ureuëng nyan, "Hai cupo soe, soe aneuk nyan?" Geuseuôt, "Aneuk nyang tuha." Troh malam singoh tatanyong, "Hai cupo nyan soe?" "Aneuk lumbôi dua." Troh malam singoh, malam lusa tatanyong, "Nyan cupo soe?" "Aneuk lumbôi lhée." Troh malam lusa raya tatanyong, "Nyan soe cupo?" "Aneuk lumbôi peuet." Sampoe troh aneuk lumbôi 12 keudeh. Hai na aneuk meuteulusen. Barô teulah hai mak. Barô droeneuh teulah, ya Allah. Peu kheueh gara-gara dit aneuk lé lôn, ya Allah, hanjeuet keubuet? Peu kheueh gara-gara teurlalu lôn manjakan aneuk, maka aneuk nyan hanjeuet keubuet? Teurlalu lôn deungoe peue nyang jipeugah, maka hanjeuet keubuet? Peu kheueh lé ureuëng nyan gara-gara le aneuk bandum jeuet keubuet? Adak meulôn teupeue, ya Allah, le aneuk jeuet keubuet. Ilôn pih uroe jih han kupiôh-piôh keu aneuk meuteulusen. Hai mak, nyan barô teulah. Hana arti ibarat nasi sudah jadi bubur. Yoh mantong na watée, yoh gohlom teurlambat, mari beujeumeut-jeumeut. Na pakat peue hana? Hai mak hai, na pakat peue hana? Pakat peue? Pakat meuramé-ramé. Pakon lôn tanyong bak ureuëng inong, meunyoe ureuëng inong ka pakat, ureuëng agam sit ka pasti pakat. Pulam ureuëng agam lawét nyoe, modal ureuëng agam hana tanggong jaweueb. Ureuëng agam lawét nyoe ladôm, ureuëng agam daerah kamoe di. Daerah Lamateuk. Troh ngon Blang Bintang. Jadi, mi dan ayah nyang peureulée peugah, droeneuh ureuëng inong wajéb taat keu ureuëng agam, dan ureuëng agam wajéb puwoe nafakah keu ureuëng inong. Jadi, lé droeneuh ureuëng inong wajéb taat keu ureuëng agam, ureuëng agam wajéb jaga ureuëng inong, sampoe bak pakaian ureuëng inong wajéb tajaga. Dan ureuëng agam wajéb cemburu keupada ureuëng inong. Wajéb cemburu tanyoe. Meunyoe na ureuëng inong ijak lam kawan-kawan ureuëng agam, taeu iboh beudak lagak. Nyang sabab ureuëng inong inoe meunyoe iduek i rumoh madang ngon bajée BH ka lagée bom sabah buet. Rok ka jeuet khôb aneuk nok meunyoe i rumoh. Lhée uroe sigoe hana teuntée na imanoe. Minyeuk wangi ka hantom taeu meunyoe i rumoh. Sigoe-goe meunyoe teurimong lam kama, peureusé bée ulée maté. Ci keu meunyoe iteubiet, habéh minyeuk wangi lhée boh pluek. Teugon sagoe nyoe, teugon sagoe jih, lam-lam bidang lungkiek teugon minyeuk wangi. Lé nyan, beudak habéh dua boh pluek, bajée macam model. Óh iteubiet tapike ibu bupati, padahai awak gampông Cot Puklat. Ha. Ha, teuoh lé ureuëng Aceh inoe. Peurumoh bupati ngon peurumoh ureuëng EU saban hi. Jadi ureuëng syiek lôn tuan bandum, lé geutanyoe ureuëng agam wajéb cemburu keu ureuëng inong, artinya bék tabijak ureuëng inong lam kawan agam-agam laén, pulom agam bhok dum. Pulom ureuëng inong lawét nyoe na HP, meunan selingkuh. Selingkuh ikheun indah. Selingkuh itu indah. Inoe sép jai ureuëng inong selingkuh. Cinta lokasi. Ibu-ibu ladôm nyang ka keureuja kantô model cinta ngon bapak gob. Bapak model cinta ngon ibu gob. Nyan hal biasa. Makanya geutanyoe ureuëng agam wajéb jaga. "Qu anfusakum wa ahlikum nara," peulihara dirimu dan keluargamu dari api neraka. Mi dan ayah. Kemudian, Keumbali keupada bunoe, jadi ureuëng jahiliyah yoh gohlom lahé Nabi dipoh aneuëk inong nyang lahé. Jahiliyah modern ipoh nyang gohlom lahé. Jadi program cukup dua saja, program jahiliyah. Kon masalah hanjeuet tamong KB, tamong siat na masalah sabé dua teubiet. Kemudian, geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah Subhanahu wa Taala untuk geubasmi bubena jahiliyah, untuk geuprang bubena adat istiadat jahiliyah, untuk geuprang ideologi-ideologi jahiliyah atau akidah-akidah ureuëng jahiliyah. Maka lé nyoe, watée dikala ka taperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, geutanyoe bék lé tameungui pakaian jahiliyah. Bék lé lé geutanyoe tameubudaya ngon budaya jahiliyah. Bék lé tameuadat istiadat deungon adat istiadat jahiliyah. Lé geutanyoe aneuëk-aneuëk muda, bék lé tameungui, tameubudaya, tameuadat istiadat lagée adat istiadat jahiliyah. Toh adat istiadat jahiliyah? Di antara adat istiadat jahiliyah na kheueh mabök. Kaya mabök ngon ganja. Nyoe jahiliyah jameun mabök ngon tuak. Jahiliyah jinoe ngon ganja, ngon sabu-sabu. Dan sabu-sabu, hai aneuëk muda, jeulaih hareuem dan mubazir. Allah neupeugah lam Al-Quran, "Innal mubazzirina kanu ikhwana syaitan." Sesungguhnya ureuëng-ureuëng mubazir, na kheueh mereka adalah saudara-saudara syaitan. Sabu-sabu sigoe piep 500 ribée. Meunyoe tabloe breueh keuma, sép pajoh 5 buleuen. Piep sabu-sabu, 500 ribée, jeulaih mubazir. Nyoe mi dan ayah jinoe nyang ka lheueh teujadi. Maka dikala nyoe teujadi, bayangkan, akan lahirlah generasi-generasi Aceh yang diperbudak oleh harta. Akan lahirlah generasi Aceh yang diperbudak oleh dunia. Sehingga jinoe hanjeuet keuhireuen teuma adak ayah ureuëng korupsi, karena kadang-kadang ladôh ngon piep sabu-sabu. Meunyoe ngon péng gaji, pane sép ngon piep sabu-sabu. Gaji sibuleuen 3 juta, pane sép ngon piep sabu-sabu. Ngon peue sép bloe sabu-sabu? Ngon péng rakyat. Maka lé geutanyoe, umat Islam, mari takeumbali keupada syariat Islam. Karena syariat Islam menjanjikan kedamaian. Islam nyang ka geumé lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjanjikan kesejahteraan. Karena makna daripada Islam adalah agama yang sejahtera. Jadi, ureuëng nyang ikot agama Islam, ikot syariat Islam, ureuëng nyan akan sejahtera donya dan akhirat. Di donya mulia, di akhirat mulia mak dan ayah. Teutapi bila lé geutanyoe tapeulikot syariat Islam, di donya fang fo rayang rayo deuk-deuk troe, di akhirat seungsara. Karena le that nyang ka geupeulikot syariat. Bahkan le that nyang ka geubloh-bloh syariat Islam, mi dan ayah. Ureuëng syiek lôn tuan bandum, kon gara-gara rumoh raya ureuëng Aceh seunang, teutapi malah seubaliknya, ureuëng Aceh jinoe ramé nyang susah. Pakon? Karena itamong péng iteubiet 200. Pakon 200 iteubiet? Kadang-kadang keu pulsa HP aneuëk. Kadang-kadang ngon jak peumeu'en aneuëk óh seupôt. Peulom jinoe di Aceh ibuka lé awak-awak jahé hai mak hai teumpat-teumpat wisata, teumpat-teumpat maksiat. Di Banda Aceh ibuka water peue kan? Water boom. Ka. Jadi, aneuëk-aneuëk geutanyoe óh seupôt kadang-kadang jak peumeu'en, sigoe peumeu'en 50 ribée. Seupôt nyoe aneuëk nyoe, seupôt singoh aneuëk laén lom, seupôt lusa aneuëk laén lom. Lusa raya ma aneuëk miet. Ma aneuëk miet pih lagée aneuëk miet. Gaul. Hana teumé jameun, hana teumé ék-ék keunan jameun. Sigoe jak 50 ribée, teubiet inan, peue keumiet geubloe breueh 50 ribée, 5 aré meurumpok, sép keu pajoh. 5 uroe. Teutapi jinoe ituntut lé lingkungan, ituntut lé masa. Ureuëng Aceh untuk beuh-beuh péng bak teumpat nyang hana peureulée. Nyang peureulée peugah, dumnoe ka keujadian di Aceh, peumimpin-peumimpin Aceh lagée bui dum. Peumimpin-peumimpin Aceh hana utak dum. Jadi hana teumiké, peulom jameun nyoe mak dan ayah jameun demokrasi. Makna demokrasi, suara terbanyak menjadi suara benar. Apabila salah-salah tagunakan demokrasi akan menjadi senjata untuk pancur geutanyoe. Tapi bila demokrasi yang digunakan oleh umat Islam dengan cara benar, demokrasi itu akan menjadi senjata makan tuan bagi kafir nyang ka ipeugah demokrasi. Demokrasi makna jih suara terbanyak menjadi suara benar. Umpamanya mi dan ayah, DPR na 40 droe meuseue. Na meuseue, lam DPR na ureuëng 40 droe anggota DPR. Bak saboh uroe dipeugah rapat lé ketua DPR, ikheun bak anggota, "Wahai para anggota, geutanyoe payah taseumike teuh useuha keu ureuëng Aceh nyang mudah. Nya nyang mudah itamong péng, buet bék hék. Supaya ureuëng Aceh seujahteura." Itunyok jaroe sidroe anggota, "Wahai Pak Ketua, meunurot lôn cocok di Aceh tabuka teumpat wisata supaya seujahteura ureuëng lingka. Keumudian, useuha nyang leubeh cocok keu ureuëng Aceh tapeugét teumpat-teumpat peulacur, supaya ureuëng inong-ureuëng inong Aceh hana hék that geuteupah seumeurah, hana hék geupiléh broh, hék geumita péng, han sép pajoh, leubeh gét tabuka teumpat peulacur, simalam mita, sibuleuen pajoh." Ikheun lé DPR laén lom, "Hai Pak Ketua, nyang cocok. Meunurot lôn cocok that di Aceh tabuka teumpat peulacur lagée di Medan. Pakon Medan maju? Karena di Medan le barang murah. Maka ureuëng bansa boh Sumatra asai ka libur-libur jak u Medan jak bloe barang murah. Dumpeue murah, troh bak apam murah. Maka di Aceh peureulée tapeugét apam-apam murah." Diusul lé laén lom DPR. Ikheun, "Hai Pak Ketua, cocok nyan meunurot lôn. Apabila peureulée, tadatangkan ureuëng inong-ureuëng inong luwa dan ureuëng inong-ureuëng inong dalam, taseudiakan supaya awak-awak aséng hawa ijak u Aceh, sehingga penghasilan Aceh meningkat." Ka, geuseuôt nyang meuteungku sangén. Nyang meuteungku hai dari Partai Islam. Na lhée keunan. Geuseuôt, "Hai Pak Ketua, meunurot lôn han cocok. Karena nyan maksiet hareuem geukutok lé Allah." Geuseuôt lé ureuëng laén lom, "Hai Teungku, nyoe kon teumpat ceuramah. Ideh meuseujid ceuramah uroe Jumat. Inoe teumpat seumike untuk seujahteura rakyat. Inoe meunyoe tapike buet hareuem, meunyoe tapike hanjeuet mita bak hareuem, meunyoe jameun nyoe bék lé raseuki haleue, raseuki hareuem hék tamita. Meunyoe tapeutimang haba kitab, u teupekap hana meupat rasa." Nyan ikheun. Kaya. Teungab teungku nyang lam sagoe. Akhé boh hai seumike lé ketua ka dawa inan lam DPR, ikheun lé ketua. Buka. Bék dawa lé dari beungoh sampai seupôt mantong dawa, cit tunyok jaroe, soe pakat. Tunyoklah jaroe. Maka, watée tunyok jaroe, seandainya 40 droe DPR, 21 droe pakat buka teumpat leunte, maka berhasillah dibuka tempat-tempat leunte. Berhasillah dibuka mak dan ayah tempat-tempat pelacur. Nyoe kheueh jinoe nyang teujadi mak dan ayah di Aceh. Karena le that DPR-DPR nyang hana utak, DPR-DPR bui tu. Yo galak meureumpok kursi demi syariat. Kursi kadang-kadang ngon darah ayah aneuk yatim. Kursi kadang-kadang ngon darah lakoe inong janda, bahkan nyawöng lakoe inong janda. Yo watée galak meureumpok kursi demi syariat. Seb jai ka ureuëng maté di Aceh karena alasan peudong syariat. Mulai daripada prang Belanda mak dan ayah sampai prang Baroesa, hana tujuan laén ureuëng Aceh keucuali untuk teudong peuseulamat Islam. Watée masa Belanda, dumnan gagah teuntra Belanda digunakan seunjata-seunjata canggih. Namun watée geukeumando prang lé ulama-ulama Aceh watée nyan, geukheun lé ulama Aceh, geutanyoe bandum wajéb beudôh prang sabilillah. Inong agam wajéb beudôh prang sabilillah untuk peuseulamat Islam. Maka inong agam watée nyan beudôh. Nyang na beudé cok beudé, nyang hana beudé cok parang, nyang hana parang cok buloh peucincu, nyang hana sapeuna sut luweue cét leubo pingkui binéh laôt. Oh, ya, nyang na aneuk miet ka jiwoe. Ya, nyang na aneuk ubit jiwoe, atau nyang na reuncana meuaneuk jiwoe cit. Jadi nyang beudôh-beudôh nyang na meuaneuk miet atau nyang na reuncana meuaneuk miet. Nyang bak seuôt meunoe memang jeuem. Kai mo aneuk, yah aneuk mo peue mo, peue aneuk. Ureuëng meuaneuk miet ho geujak raseuki mak. Meunyoe buleuen puasa na aneuk miet keu gob, pakon na magun cocok roti mang cupo keu aneuk miet teungku, walaupun nyang ot yah aneuk miet. Raseuki. Meunan cit hai mak hai. Jak bak dakwah, asai na aneuk miet rezeki sabe. Nampak awai. Ureuëng syiek lôn tuan bandum. Kemudian perang DITI, perang PKI, perang AM dan GAM juga karena alasan peudong Islam. Alasan peudong daulah Allah di ateueh bumoe Aceh. Alasan peuseulamat syariat Islam. Alasan meunyoe hana tameuhuköm ngon huköm Allah jeuet kafé. Teutapi pakon ladôm óh lheueh na kursi, tuwoe keu huköm Islam. Contoh nyang paleng toe lôn tuan bu. Mi dan ayah. Contoh nyang paleng toe, uroe Jumat, uroe umat Islam. Uroe Sabtu, uroe Yahudi. Uroe Minggu, uroe raya Nasrani. Ikheun lé awak Nasrani bak peumeurintah dan bak tukang peugöt keubijakan. Hai peumeurintah hai, hai DPR hai, kamoe pré uroe Minggu kamoe jak u gereja. Jak ibadat kamoe kareuna uroe Minggu, uroe raya kamoe, maka prélah uroe Minggu di kantô dan sebagainya. Kareuna jak u gereja, nyang hana jak u gereja jak peungon-ngon. Ladôm jak seumarak ngon, jak u laôt, jak u laén dong ya. Ikheun lé awak Yahudi, hai peumeurintah hai, beuna toleransi lah bacut. Kamoe pih jak ibadat uroe Sabtu. Kamoe uroe raya uroe Sabtu, maka prélah uroe Sabtu di kantô dan lembaga-lembaga pemerintahan. Uroe Jumat uroe umat Islam. Uroe raya umat Islam, bahkan mi dan ayah, ureuëng syiek lôn bandum, uroe Jumat leubeh rayeuk daripada uroe raya haji. Uroe Jumat leubeh rayeuk daripada uroe raya puasa. Geupeugah lé Nabi, apabila meuninggai malam Jumat atau uroe Jumat, meurumpok syahid, pahala syahid. Hana azeueb kubur. Lheueh nyan geupeugah lé Nabi, apabila tameudoa malam Jumat atau uroe Jumat, na watée mustajabah doa, saban lagée mustajabah malam Lailatul Qadar. Seuhingga indatu di awai, malam Jumat geuhormati, han geubi buet-buet donya. Han geubi mutée, han geubi seumampoh, han geubi teumampoh, han geubi macam-macam. Kaya mak? Peubuet di malam Jumat, beuet Yasin, beuet Kahfi di rumoh-rumoh. Samadiyah bak meunasah, bak masjid, bak balée. Nyan ureuëng jameun. Uroe Jumat, jak beuet di masjid awai jak, kareuna troh masjid na beuet siat. Jinoe hana lé mak dan ayah. Nyang paleng taseudihkan, keunapa uroe Yahudi pré, uroe Nasrani pré, uroe Jumat hana ipeupré? Dan bahkan uroe Jumat dijadikan hari maksiat. Han patéh neujak kota Banda Aceh. Watée uroe Jumat, ibu-ibu sôk bajée training. Sôk luweue training, ngepas bacut. Kemudian bapak-bapak, ibu-ibu dong saf keue, bapak-bapak dong saf likot. Peuduek teuk musik, ka nyang seunam. Ibu-ibu hayak dada keu bapak. Ha, bapak raheueng eu boh dada ibu. Bapak jén dum. Ha. Jadi mi dan ayah, nyoe nyang teujadi jinoe. Bék malah dipeumulia uroe Jumat, dihina-hina uroe umat Islam. Óh lheueh dihina-hina uroe umat Islam, geutanyoe umat Islam tahieng bak reudôk. Artinya taiem geutanyoe umat Islam, hana tatem lawan. Geutanyoe umat Islam ka kalah dalam kandang sendiri. Geutanyoe umat Islam bangai, bukan, kalah di gampông droe. Ka nyan, meunyoe kalah di gampông gob wajar. Tanyoe han tajeuet peugah reman di gampông gob wajar. Troh aneuk muda gampông gob ijak keunoe. Ipeugah kon-kon, imeuinong, imeuzina, imeujudi. Tanyoe han tajeuet peugah reman, na bangai? Bangai. Tapi meunyoe tanyoe tajak u gampông gob hana jeuet peugah reman, wajar. Meunan cit kafé jak u Aceh reman, iyue pré uroe Sabtu, iyue pré uroe Minggu. Troh umat Islam tanoh indatu di Aceh, han geujeuet mat bak takue bajée peumimpin, bak takue bajée DPR. Hai DPR hai, bék peugah-peugah mantong Islam, bék kah Islam, bupati Islam, gubernur Islam, uroe Islam hana kapeumulia. Pakon hana jeuet? Ya. Meudeh adak hana pré mak uroe Jumat beubeuet ata kantô, mulai kantô gubernur sampai kantô camat beuet uroe Jumat. Nyoe hana. Ya. Bak Jumat hana jak. Nyoe keuh tanda contoh nyang paleng toe mak dan ayah lôn tuan peugah. Berarti pokok le that ureuëng inoe hana ibela Islam. Maka lagée nyoe keuh nanggroe haru-hara. Maka rakyat meunyoe hana ipeudong syariat Islam, tanyoe bék ipeungeut mak. Nyoe ka jeuet preh. Meunyoe hana ipeugöt syariat Islam, tanyoe wajéb peugöt peungadilan rakyat untuk koh jaroe pancuri. Ma ék na meulanggar HAM, pane meulanggar HAM ramé-ramé tajak. Teuma ék salah ngon huköm. Demokrasi, thon le suara, suara menjadi suara benar. Jak beuramé deh. Nyan demokrasi. Kaya, na pakat? Na pakat raya dah. Dek kayo. Ah, meunyoe pakat, preh tu. Teungoh aju tajak. Nyoe keuh nyang yo kafé mi dan ayah. Apabila berlaku Islam di Aceh, kafé yo that. Apabila berlaku syariat Islam kafah di Aceh, Uni Eropa, Amerika paling yo. Pakon? Karena meunyoe berlaku syariat Islam menjadi ancaman besar bagi awaknyan. Aceh meunyoe berlaku syariat Islam akan menular bansaboh Indonesia. Apabila Indonesia akan berlaku syariat Islam, maka Asia Tenggara akan berlaku Islam. Nyoe keuh nyang kekuatan besar yang menjadi tantangan besar bagi ureuëng Yahudi dan Nasrani, mak dan ayah. Maka awaknyan digagalkan syariat Islam di Aceh dengan berbagai macam cara, dengan dipeusibok ureuëng Aceh dengan dunia, dipeusibok ureuëng Aceh dengan kesenangan sementara, dipeusibok pejabat-pejabat Aceh dengan sabu-sabu dan wanita, dipeusibok masyarakat Aceh dengan budaya-budaya nyang hana manfaat dan budaya-budaya nyang rugoe. Lagée tapeugah meunoe, piasan rata sagoe, hiburan rata sagoe, teumpat maksiet teuh rata sagoe, nyoe keuh dipeusibok mi dan ayah, supaya geutanyoe tuwoe keupada huköm Allah, supaya geutanyoe benci keupada syariat Islam, sehingga mi dan ayah na ureuëng geupike, meunyoe seandainya berlaku syariat Islam, susah geuh. Ureuëng inong susah ladôm, han ék berlaku syariat Islam. Meunyoe berlaku syariat Islam, takot pih rata ulée hon tajak. Han ék berlaku syariat Islam, takot meuluwe keutah nyan tasôk. Na ladôm, han ék geuh. Hana geuteupeue hai mak ai, meunyoe hana berlaku syariat, leuntée rata sagoe, lakoe droe meuleuntée na seunang. Hai, kira-kira meunyoe lakoe droe meuinong na seunang neuh? Ha, neuteupeue lagée. Ladôm bak geupike han ék berlaku syariat, takot payah tôb, payah kasôk jilbab, payah pakek rok, hana jeuet pakek luweue keutat. Meunyoe hana berlaku syariat, teuhah teumpat peulacor, teuhah teumpat leuntée, lakoe droe na sai malam minggu, kajak bak inong meuinong. Ka ngon ka slip bak rueng. Meutanyong teuk, "Mas, slip siapa ini, Mas?" Ka gabuk lam rumoh. Maka mi dan ayah, nyoe keuh tameulakée bak Allah, di Aceh beuteudong huköm Allah dan geutanyoe ureuëng Aceh beusayang keu Islam dan mari tawariskan Islam keupada aneuëk cucoe geutanyoe. Ci neubeuet jaroe mi dan ayah tameudoa bak Allah, mudah-mudahan geutanyoe seulamat dunia dan akhirat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم حصل مقاصدنا ومرادنا في الدارين يا مجيب السائلين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, hana laén bak kamoe meungadu, hana laén bak kamoe meulakée keucuali bak Droeneuh, wahai Tuhan kamoe. Neupeuamphon dum desya kamoe lahé ngon batén nyang kamoe keureujakan uroe ngon malam. Neupeuamphon kheueh desya dua ureuëng syik kamoe. Neupeuamphon kheueh desya syedara kamoe. Neupeuamphon kheueh desya bibina gurée kamoe. Neupeuamphon desya ureuëng gampông kamoe. Neupeuamphon desya masyarakat kamoe. Neupeuamphon desya peumimpin kamoe. Neupeutunyok kheueh kamoe banmandum jalan nyang sampoe keupada syeuruga Jannatun Naim. Ya Allah, ya Ghaffar, ya Allah, hana laén bak kamoe lakée amphon keucuali bak Droeneuh, ya Ghaffar. Hana laén bak kamoe lakée tulông keucuali bak Droeneuh, ya Nasar. Neupeuamphon kheueh desya dua ureuëng syik kamoe. Kamoe han ék meubalah jasa dua ureuëng syik kamoe. Kamoe han ék meubalah jasa dua ureuëng syik kamoe nyang ka lheueh geupeulahé kamoe, nyang ka lheueh geupeurayeuk kamoe, nyang ka lheueh geudidik kamoe, nyang ka lheueh geusayang kamoe. Neusayang kheueh dua ureuëng syik kamoe lagée geusayang kamoe, ya Rahman. Neugaséh kheueh dua ureuëng syik kamoe ya lagée geugaséh kamoe, ya Rahim. Neupeulahara kheueh dua ureuëng syik kamoe lagée geupeulahara kamoe, ya Hafid. Neubi kheueh dua ureuëng syik kamoe beujeuet keu asoe syeuruga. Seandainya dua ureuëng syik kamoe mantong udeb, neubuka kheueh hidayah, ya Hadi. Seandainya dua ureuëng syik kamoe ka geuwoe bak Droeneueh, neubi keuampunan, ya Ghaffar. Neubi kheueh kubu dua ureuëng syik kamoe beujeuet keu keubon syeuruga. Bék neubi kheueh kubu dua ureuëng syik kamoe seulaku lubang apui neuraka. Ya Allah, ya Rahman, ya Allah, ya Rahim, ya Allah, ya Mujibas Sailin. Ya Allah, neuteurimong kheueh peue nyang kamoe lakée, neupeutroh kheueh peue nyang kamoe hajat, neupeusampoe kheueh tujuan kamoe, ya Allah, neupeutroh kheueh cita-cita kamoe, ya Allah. Ya Allah, neubi aneuëk cucoe kamoe beujeuet keu aneuëk cucoe nyang saleh. Ya Allah, neubi aneuëk-aneuëk kamoe, cucoe-cucoe kamoe beujitem bela agama Droeneueh, ya Allah, beujitem maté bak bela syariat Droeneueh, ya Allah, beujitem maté bak peutheun kalimah Droeneueh, ya Allah. Ya Allah, ya Mujibas Sailin, bék neubi kheueh aneuëk cucoe kamoe, aneuëk cucoe nyang dengki khianat keupada agama Droeneueh, ya Allah. Bék neupeulahé dari keuturonan kamoe aneuëk nyang peureuleuh agama Droeneueh, ya Allah, aneuëk nyang peureuleuh syariat Droeneueh, ya Allah. Ya Mujibas Sailin, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, kamoe hana daya, kamoe hana upaya keucuali deungon peurtolongan Droeneueh, ya Allah. Neubi keukuatan keupada kamoe untuk taat keu Droeneueh, ya Allah. Neubi istiqamah até kamoe untuk berbuat ibadah keupada Droeneueh, ya Allah. Neupeujiôh kheueh kamoe daripada maksiat keu Droeneueh, ya Allah. Neupeujiôh até kamoe daripada maksiat keu Droeneueh, ya Allah. Neutanom lam até kamoe cinta keupada agama Droeneueh, ya Allah. Neutanom lam até kamoe untuk tem bela agama Droeneueh, ya Allah. Ya Mujibas Sailin, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, neubi teumpat kamoe nyoe, ya Allah, dayah nyoe, ya Allah, beulahé ulama nyang amilin, bék lahé ulama nyang su'in. Neupeulahé kheueh lam dayah nyoe, ya Allah, aneuëk-aneuëk keuturonan kamoe nyang tem bela agama Droeneueh, nyang tem meudoá keu kamoe, nyang ituri Droeneueh dan ituri kamoe, ya Allah. Ya Mujibas Sailin. Ya Allah, neupeumudah rezeki kamoe rezeki nyang haleue. Seandainya rezeki kamoe di langét, neupeutreun kheueh, ya Allah. Seandainya rezeki kamoe lam bumoe, neupeuteubiet kheueh, ya Allah. Seandainya rezeki kamoe nyoe jiôh, neupeutoe kheueh, ya Allah. Seandainya rezeki kamoe nyoe dit, neupeule kheueh, ya Allah. Ya Mujibas Sailin. Ya Allah, ya Allah, neubi kheueh peumimpin kamoe beuadil. Seandainya peumimpin kamoe nyoe hana adil, neubi, ya Allah, neucabot kheueh dari jabatan jih, ya Allah. Neuhuköm kheueh peumimpin nyang hana adil, ya Allah, deungon huköm Droeneueh, ya Allah. Kamoe hana daya, hana upaya, kareuna di nanggroe nyoe hana beurlaku huköm, ya Allah. Neuhuköm lé Droeneueh, ya Allah. Neuhuköm lé Droeneueh, ya Allah. Neupeulahé tanda keukuasaan Droeneueh, ya Allah. Neuhuköm lé Droeneueh lagée neuhuköm Fir'aun, ya Allah. Neuhuköm lé Droeneueh lagée neuhuköm Karun, ya Allah. Neuhuköm lé Droeneueh lagée neuhuköm Namrud, ya Allah. Teutapi bila peumimpin kamoe nyoe adil, neubela, neutulông kheueh, ya Allah, lagée neutulông Sulaiman, ya Allah. Lagée neutulông, ya Allah, Umar bin Khattab, ya Allah. Lagée neutulông, ya Allah, Amirul Mukminin, ya Allah. Lagée neutulông, ya Allah, peumimpin-peumimpin Islam nyang laén, ya Allah. Teutapi meunyoe peumimpin kamoe nyoe hana rela, hana item bela agama Droeneueh, ya Allah, neucabot kheueh, ya Allah. Kamoe hana daya, ya Allah, ya Mujibas Sailin. Ya Allah, neubi panyang umu keupada ulama-ulama kamoe. Neupeulahé lam nanggroe nyoe ulama-ulama, ya Allah, nyang saleh, ya Mujibas Sailin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu wasallama ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.